ยินดีต้อนรับเข้าสู่การสัมภาษณ์พิเศษข้าพเจ้าพงศวรรค์เสียงสมบูรณ์พร้อมกับข้าพเจ้านกมณีพงษ์ไพวันแน่นอนเนาะสัมภาษณ์พิเศษนกมณีก็ต้องมีแขกพิเศษแล้วเนาะนั่นก็คือ Assistant Secretary เนาะ Kirsten Madison Bureau of International Narcotics and Law Enforcement Affairs she's with us right now ซึ่งว่าก็คือท่านเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศเนาะซึ่งว่ารับผิดชอบเรื่องงานสกัดกั้นยาเสพติดและการบังคับใช้กฎหมายและมื้อนี้เนาะขาดบ่ได้เฮามี Words of the Day ซึ่งก็คือ Law Enforcement เจ้าหรือว่าการบังคับใช้กฎหมายนั่นเองเนาะไอ้แหละเนาะอย่าลืมเนาะส่งคำถามมาหาพวกเฮาหลายๆเนาะพวกเฮามีแขกพิเศษอยู่นี่ถ้าพวกท่านมีคำถามเกี่ยวข้องกับหัวข้อที่ว่าเราจะรวมกันมื้อนี้ส่งเข้ามาหลายๆเนาะพวกเฮามีของรางวัลให้นำพิเศษ So you will keep hearing the word INL no today we're going to talk a lot about the works So let's start with the first question. What is INL? What kind of work do they do around the world in general? ให้เพิ่น say hi ก่อนบ่ Yeah, say hi then. You would like to say hi to our friend first? Waves too. Yeah. So I just asked the first question. What is INL? So INL is the bureau in the Department of State that is responsible for doing work around the world to help governments improve the rule of law, to help them combat drug trafficking and trafficking in humans and trafficking in wildlife, to really just help countries build the instruments of law and improve justice for their citizens. It's important work. Yes, indeed, it's very important. You heard that, no? แน่นแล้วเนาะซึ่งว่า INL เวียกงานของเพิ่นเนาะก็รับผิดชอบในหลายๆโครงเขตโดยเฉพาะเป็นเวียกงานสำคัญเนาะเกี่ยวกับประเทศเฮาบ่ว่าจะเป็นเรื่องอย่าง wildlife trafficking การฆ่าสัตว์ป่าเนาะซึ่งว่าตัวนี้แล้วก็ยังมีเรื่องการต้านการ corruption แล้วก็มีถือว่าสำคัญเนาะไอ้เนาะการสกัดกั้นยาเสพติดแล้วก็ยาเสพติดตัวนี้แม่นถือว่าเป็นเนาะอยู่บ้านเฮามีหลายตัวนี้It's very interesting and good pleasure today. We have our friend to say hi to us from Korea, from South Korea. Hey! South Korea. Yeah. Well, we would like to ask more, about Laos specifically. Sure. What are the biggest priorities here in the country? So in Laos, this is a country that has been a long-standing partner of the United States. INL has been working in Laos for 30 years. Oh. 30 years. It's a long time. It means that we have a lot of trust and confidence in each other, and we're able to work together on critical issues. So in this part of the world, a country like Laos faces the threat of transnational crime. There's a lot of drugs and other illicit goods being smuggled through the country, which has an impact, right? If you're a criminal and you're trying to move things through a country, you're trying to make people work with you, and you're trying to corrupt institutions, and you're really and you're also delivering really harmful things to the citizens, right? So drug addiction is a huge issue. The crime associated with drugs. So we work not just with the Border Patrol and the Customs, but we also work to try and reduce demand for drugs and to help treatment and prevention programs. So we're really working in all of the pieces of the puzzle to try and help. Wow. That's a lot of work, but like broad and very interesting and very helpful for our country, no? แม่นซึ่งว่าที่สำคัญเนาะก็เห็นว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกร่วมกับแผนกคัสตอมเนาะคือบรรดาตำรวจ30 years แล้วก็เฮ็ดอยู่นี่30 ปีถือว่าเป็นเวลาที่แบบโดนเนาะโดนก็ข้าพเจ้าอีกเนาะอย่าลืมส่งคำถามมากันแล้วกันเนาะเจ้ามีคำถามอย่างถามมาพวกเราเลยเนาะ If you got any comments or questions put in the comment box we're gonna answer you right now this is your chance now เนาะโดยที่ว่าเพิ่นเว้าเมื่อกี้เนาะนอกจากภาษีเนาะอะไรเนาะลองถามเพิ่นอีกเบิ่งดูว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกร่วมกับแผนกใดตื่มอีกบ่เรื่องตัวนี้แบบว่าการช่วยเหลือคือได้ยินเนาะมีเรื่องช่วยเหลือเรื่องกันแต่อยากรู้เรื่องเทคนิคอลอย่างใดแบบได้รับการเทรนอย่างบ่สิ Yeah, can you tell us more about the cooperation with the Lao counterpart here? Sure. So there's a lot of pieces to the puzzle. We are working with the customs agency here with the idea of helping them improve their law enforcement capabilities. But it's also true that we're working with health practitioners to build their skills in prevention and treatment of narcotics addiction.
We are also working with farmers who might once have been farmers of poppy, opium poppy, and as they transition out, we're helping them do things like become growers of coffee, which, by the way, is amazing here and is a wonderful export. The coffee is really good, everyone. And you know, we're just doing a variety of things. We also worked with the judicial system to improve, you know, prosecutorial capacity. So really, any piece of that law enforcement world and justice world we're working in. And then there's the human side, which is prevention and treatment. And we understand that if a farmer loses their revenue from opium poppy, that it's important to work with them and give them a new way to take care of their families. So we do that as well. Well, I just thought like only working with the government, but also working with the farmer too. แม่นซึ่งว่าเนาะถึงว่าเป็นเวียกงานที่แบบว่าว้าวแบบนอกจากว่าช่วยเหลือทางแบบรัฐบาลเฮาแล้วยังแบบช่วยเหลือคนแบบโลคอลคือเฮาเนาะที่ว่าบ่ได้มีโลหรือว่ามีบทบาทอยู่ในแบบภาคส่วนรัฐบาลซึ่งว่าตัวนี้โดยเฉพาะเนาะที่ว่าเพิ่นเว้ามาเฮ็ดเวียกกับ farmer นี่เป็น alternative ที่ว่า best choice เนาะที่ว่าเว้าเรื่องการปลูก coffee แทนเพราะว่าบ้านเฮาเว้าเรื่องการปลูกฟินเนาะไอ้แหละเนาะก็จะมีหลายโครงเขตที่ว่าเพิ่นปลูกฟินแล้วบัดนี้เพิ่นให้ทางเลือกก็คือเป็นหันไปปลูกกาแฟเนาะไอ้แหละเนาะซึ่งว่ากาแฟบ้านเฮาเพิ่นบอกว่าแซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหลายแม่นแล้วเนาะแซ่บหลายแม่นเพิ่นยังเฮ็ดเนาะเวียกที่ยกตัวอย่างว่าเพิ่นได้เว้าเมื่อกี้นี้เกี่ยวกับว่ายกตัวอย่างว่าพวก custom officer บ่เกี่ยวกับศาลบ่เนาะยุติธรรมต่างๆเพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับคะแนนการแล้วว่าเรื่องยาเสพติดเนาะไอ้แหละเนาะบ้านเฮาก็คือว่ามีหลายๆคนบ้านเฮาโดยเฉพาะวัยหนุ่มเนาะหรือว่าคนที่ข้าพเจ้าฮู้จักเองเนาะหลายคนที่แบบว่าเรื่องยาเสพติดหรือว่ายาบ้าเนาะว่ายังไงถือว่าหลายอีหลีแล้วแบบว่ามีหลายแล้วบัดนี้อยากฮู้ว่ามันมาจากไสบรรดายาเสพติดพวกนี้ไอ้แหละลองถามเพิ่นดู Yeah, we talk a bit about, you know, counter narcotics. And you know, it's affect us personally, like it's relevant, right? It's relevant to all of us. So, how bad is the situation here in our country, and how can we stop the flow of the drugs to our country? So the situation in Laos is really challenging. This country is being confronted with a flow of particularly synthetic drugs like methamphetamines, which are very potent. And they move through the region. It's not just Laos; it's a regional challenge. It's significant, and again, it starts. There's the prevention piece of it, which is you want to prevent people from ever becoming addicted, but the customs work and the work of law enforcement, who are our partners, is absolutely critical because they need to be able to detect this stuff entering. They need to be able to take it on. We also work in areas like anti-money laundering. So if you're a criminal, your goal is money. You don't care what you do to people. You don't care about anything else. You care about money. And so if we can work with governments like the government here on identifying the illicit proceeds, like the money that the criminals are making, that's another piece of the puzzle. So you got to go after the money, you have to do interdiction, but you also have to work that treatment and prevention part because you want you want people never to want to use it. But I will say it's a great challenge. So the other thing I would say is, you know, the United States is in the same position. Right now, we have a very profound challenge because we have synthetic opioids, which are things like fentanyl, entering our country, and tens of thousands of people are dying of overdoses every year. So we know what this is like, and we know how important it is to take it on. We've learned a lot, but we also learn a lot when we work with other governments, and we're just very thankful to have a partnership here in Laos to work on these issues. It's really important. I do agree. You know, they don't care about like people. They just care for money and no moral responsibility whatsoever. No. And that's true as well. If you're trafficking in wildlife, you don't. All you care about is money, right? And so you'll do anything for that. จะอธิบายนิดนึงเนาะเพราะว่าเพิ่นว่าเรื่องปัญหายาเสพติดนะหรือว่าเรื่องกันว่ายาบ้าเนาะเป็นปัญหาเนาะในสังคมของพวกเขาคือกันเป็นระดับแบบภาคพื้นเลยเนาะบ่แม่นแต่ว่าลาวก็คือว่าบ่แม่นแต่ลาวเนาะประเทศใกล้เคียงนี่ก็ถือว่าเจอปัญหาเดียวกันและที่สำคัญเนาะแม้แต่อเมริกาเองเนาะซึ่งว่าเป็นประเทศที่ใหญ่เนาะแต่ว่าก็ยังเจอกับปัญหายาเสพติดคือกันกับเฮาโดยเฉพาะเมนฟินเนาะหรือว่าโอเปียมตัวนี้เนาะแม่นถือว่าและตัวนี้เนาะก็ถือว่าเป็นปัญหาทั่วโลกคันสิว่าเนาะแม่นจะซึ่งเพิ่นจะได้มีการฝึกอบรมเนาะสร้างบุคลากรเพื่อสกัดกั้นและต้านยาเสพติดเนาะเข้ามาในประเทศของพวกเราSo we have questions from our fan Miss Celine เนาะสบายดีเนาะ Miss Celine เนาะ Technology that is used to deal with drug issues are they from the US or others Technology? Yeah, it can be, for example, you know, like we've been provided
Well, we provided equipment or whatever to custom officer, for example, in order to detect. Interesting. We are working with the customs agency, of course, and we do have some technology that helps with detection. Actually, one of the best detection technologies is a dog. So it truly, canines are actually one of the most effective ways to detect drugs. But there are technologies. It depends on where you're trying to detect them. Right. Some of it is about information and law enforcement working together to gather information so they can target, so they know that someone's moving drugs. Some of it is about technology at the borders, like if you have ports of entry, but then other things are kind of low tech, which are dogs. And you know, I think when we work in a country and we work on these issues, we're looking at what the most effective approaches are, and so we'll look to figure out what that is and what the government of Laos is interested in working with us on, and that's what we'll be doing. Oh no ก็ได้ยินเนาะ แม่นคือว่าตอบคำตอบมิสลินเนาะก็คือว่าเพิ่นว่าเนาะเทคโนโลยีที่นำเข้ามาเนาะตัวนี้เนาะเพิ่นว่าตัวที่ว่ามีประสิทธิภาพที่สุดก็คือหมานั่นเองเนาะหมาที่เขาเลี้ยงโอ้ low tech บ่ แต่ high technology แม่นแต่ก็ยังมีบรรดาพวกเทคโนโลยีต่างๆเนาะที่เพิ่นนำเข้ามาก็ยังสามารถเทคได้เจ้าอย่าลืมกันแล้วกันเนาะส่งคำถามมาพวกเราเนาะพวกเราอยู่กับแขกพิเศษเลยเนาะจาก INL Assistant Secretary Kirsten Madison กับพวกเราพิเศษอะไรเนาะเจ้ามีคน say hi to เจ้าจากแคนาดามัน say hi มาเนาะจากแคนาดา from Canada they say hi to us วันนี้ Canada. Yeah. Well, so next question, Miss Lynn again, because she just follow up the questions. How does the U.S. work with neighboring countries on drug issue? So we work actually very closely with both Canada and Mexico, which are our closest neighbors. If that's the question, we work very closely with them. We share information. Our law enforcement coordinates. In the case of Mexico, Canada and the United States work together to build a canine, a dog program on the Mexican border, which is really important for detecting fentanyl in particular. With Mexico, we work again. Our law enforcement coordinates with them. It's a very cooperative thing. We share a lot of information. We coordinate operations, and this is actually an important point, right? Which is that as Laos works to deal with this issue, it's also important for Laos to be working with its neighbors because this is the key. What you're dealing with is crime that crosses borders, right? Criminals don't respect borders. And so if governments have to be able to work with their neighbors to work on the law enforcement, to investigate corruption, because most corruption and money laundering issues, they cross borders. So this sort of idea of regional cooperation is important. So we work very closely with Mexico and Canada as our neighbors. And in the same way that we do that in our neck of the woods, it's important that it happen here. ต้องได้ให้ร่วมกัน working together แม่นแล้วคันสิเว้าเนาะเพิ่นก็ร่วมมือกับประเทศใกล้เคียงประเทศเพื่อนบ้านเองเนาะโดยเฉพาะเพิ่นเว้าเรื่องก็คือใช้ตัวที่ว่า effective tools เนาะก็คือใช้หมาตัวนี้เพิ่นก็ร่วมกันกับประเทศใกล้เคียงและเพิ่นก็ยังย้ำอีกว่าเนาะการที่ว่าเฮาจะรับมือกับบรรดาพวกอาชญากรรมข้ามชาตินี่ก็จะแม่นจะเป็นอย่างการที่ว่าเฮ็ดเวียกร่วมมือกับประเทศใกล้เคียงของเฮาคือกับส่วนของเราของเฮาเฮ็ดเวียกร่วมกันกับเพื่อนบ้านเพื่อเขาเราว่ากิน law enforcement ได้กันบังคับใช้กฎหมายต่างๆเพื่อสกัดกั้นกับต้านปัญหาต่างๆโดยเฉพาะแม่ transnational crime so we like to hear more we just talk about transnational crime มันเป็นหยังเนาะ Could you please explain what is transnational crime what are you seeing here in Laos So transnational crime just is an acknowledgement of the fact that most criminal activity that is moving drugs or it's moving illicit goods of any kind crosses borders. And what it really means is that there are criminal entities that work across borders and in all ways, right? They move money. Like if you were to go into Latin America in the Western Hemisphere, you would see money, weapons, people, everything being trafficked in one place. That's very common. So in a place like Laos, the challenge is humans being smuggled, wildlife being smuggled, and drugs, particularly drugs. That's probably the biggest piece of it. And what we mean by transnational is we mean it probably originates somewhere else, and it's probably going somewhere else, and there are connections. You know, you can think about criminal organizations as these really
big transnational businesses, only they're criminal run. So they have logistics chains, they're moving product, they're working across borders. That's what it means. Transnational really means that it doesn't live within borders. And the implication of that is that you have to have partnerships, and you have to work with your neighbors, and you have to work with others, even outside of the region, because a lot of times criminal activity is connected far beyond. There's criminal activity in Africa that is actually headed to Asia, right? There are things moving from Africa to Asia. So the connections in transnational crime can be well beyond even the immediate area. It's a challenge. It's a challenge. Yes, it's a challenge indeed. It's clear, right? That's a clear explanation and very simple too. แม่นแล้วถือว่าชัดเจนเนาะเอาง่ายๆก็คือว่าเรื่อง transnational crimes เนาะก็คือว่ามันเป็นการอาชญากรรมที่ว่าข้ามชาติแหละเนาะไม่ได้กับจำกัดแต่ว่าประเทศเดียวแสดงว่าเกิดขึ้นอยู่หลายประเทศและที่สำคัญเนาะจะต้องมีคู่ร่วมก็คือ partners เนาะแสดงว่ามีอยู่สมมุติว่ามีอยู่ลาวแน่ก็ต้องมีอยู่ประเทศใกล้เคียงเมียนมาไทยสิเนาะก็คือว่าตัวนี้เป็น transnational crimes แล้วบัดนี้เว้าเรื่องอาชญากรรมเนาะไอ้แหละอยากรู้ว่าอาชญากรรมนี้แม่นก็คือเพิ่นเว้าเรื่อง wildlife trafficking แน่เนาะเว้าเรื่องmoney laundering และตัวนี้เนาะแม่น criminality คืออาชญากรนี่แม่นกลุ่มคนเดียวกันบ่หรือว่าเขาเจ้าแยกกันอันนี้เฮ็ดเวียกแม่นกลุ่มคนเดียวกันบ่ที่เฮ็ดเวียก That's very interesting. So let's ขอบใจเนาะสำหรับคำถามมีคำถามส่งมาหาพวกเราได้กำลังจะสัมภาษณ์พิเศษสัมภาษณ์ exclusive interview กับ Assistant Secretary Kirsten Madison from INL กำลังม่วนกันพอดีกำลังได้ข้อมูลความรู้เนาะทั้งตินคำเป็น thanks for the US for supporting Laos. So from ตินคำ say hi again. And from Bao Pakistan, this is in Lao name, so unfortunately we cannot translate. It's kind of a young man asked the questions. Do you have any suggestion for us to deal with drugs? And Lao has a lot of drugs users and sellers. That's a question from Bao Pakistan. So I think it's the things that we've talked about. I mean, there's the prevention and treatment part of this, where treatment is for people who've already begun to take drugs and who are already addicted. There's a prevention piece, which is about public messages. It's about having a conversation inside of Laos about the harm that drugs can do. It's about public knowledge. Of course, taking it on is a law enforcement matter, and there's a whole, like we've talked about, but this piece where, as a society, the people of this country have a conversation and are very frank and open about the drug problem and about prevention, I think is very useful. We found in the United States that the prevention piece is really important. We prefer that to treatment. Like, we'd rather have people not get addicted. Okay, yeah, prevention. So their law enforcement is really critical, but so is this other piece. And I think that there is an effort here in Laos to highlight the potential damage. And that's the human damage. I think there's also, the other thing that happens when you have drug trafficking through your country is that it's very harmful to the institutions. Because criminals want corrupt people to work with them, and they're always working to try and find a way to get someone in a port or someone in in law enforcement to work with them. And so that's the other piece that's really damaging that people forget about, but it's really important. And we are very happy and proud of our partnership with the government of Laos, because we're able to work in all of these areas to try and take this on. Wow, that's a great answer, talk about public education. And let me think of the word, like prevention is better than cure. Prevention is much better than แม่นไอ้แรกที่ว่าเพิ่นเว้าไปเนาะก็คือการป้องกันนั่นเองเนาะก็คือเฮาจะป้องกันแนวใดบัดนี้ในฐานะวัยหนุ่มหรือว่าพวกเฮาคนในสังคมเฮาอยู่นำหมู่เฮาก็เว้าเนาะล้มกันเฮ็ดคือแบบเป็นเรื่องธรรมดาล้มกันว่าถ้าเฮาติดยาเสพติดมีผลให้ของมันจะเป็นแนวใดให้เว้าตรงๆมันบอกให้เว้าตรงๆให้ล้มกันคือคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ว่าเฮาสามารถล้มนำได้เนาะล้มนำหมู่ว่าสิซะเป็นแบบเพราะว่าเฮาจะได้ฮู้ได้มันก็เป็นการแบบว่าให้ความรู้ในทางอ้อมเนาะทางกงแล้วก็ทางอ้อมบัดนี้ถ้าได้ยินคำว่าผลท้ายของยาเสพติดไผก็บ่อยากเข้าไปเนาะมันก็เป็นการ prevention ตัวนึงตัวนี้คือว่าเพิ่นว่าสำคัญเลยแหละปัญหาตัวนี้มันอาจจะกระทบถึงระดับสูงในประเทศชาติของเฮาซึ่งว่าเป็น
best answer เนาะก็คือทุกคนสามารถเฮ็ดได้คือ anyone can do แม่นทุกคนเนาะสามารถช่วยป้องกันยาเสพติดนี้ได้แม่นสามารถ contribute so ขอบใจเนาะคำถาม we have another questions from Edna Sak เนาะคันหาเอิ้นชื่อผิดก็ขอโทษ Edna Sak เนาะเพิ่น say hi Edna Sak ขอบใจสำหรับคำถามเนาะ how can general people contribute to the Lao government to combat drug problem? So again, it's kind of a similar to the last question, right? Similar. So I think that first of all, it's important for the government of Laos to understand from its citizens what they think the challenges are. Right? So that's civil society plays an important role in shaping the priorities of a country. I think the role that families and communities play in prevention, in the message that the drug addiction is so damaging is really critical. And I think at a human level, that's the thing that will make the difference if you're talking about what individuals do. And then I think the other piece of it is the sort of piece of government, which is law enforcement and other things. But I think that the role that the communities play and families play in the prevention piece is what ordinary citizens can do to build a better future for this country. The community is so important. แม่นแล้วเนาะแม่นแล้วก็คือคำถามก็คือคันสิเว้าเนาะก็คล้ายๆกับคำถามเมื่อกี้นี้ที่ว่าเฮาคนทั่วไปบุคคลทั่วไปจะมีส่วนร่วมแนวใดในการป้องกันปัญหาเรื่องยาเสพติดตัวนี้เนาะหรือว่ายาบ้าตัวนี้ซึ่งว่าตัวนี้คำตอบตัวนี้เพิ่นก็เพิ่มระดับขึ้นมาอีกเนาะ community เว้าถึงระดับขึ้นมาก็คือเป็นระดับองค์กรเนาะตัวนี้เนาะเฮาก็สามารถมีส่วนร่วมตัวนี้ได้เพิ่มขึ้น ทั้งครอบครัวพร้อมเนาะ แม่นครอบครัวสำคัญเนาะหัวหน่วยครอบครัว Well, yeah, you know, like it's been very useful and very informative so far. No, including myself, I've never heard something like this before. Talks about communities and cooperations is so interesting. So we have a next question. So how does lots of questions? It's always sometimes it's like it's big one today. Luckily we get a little bit of big like questions today. How does INL work to fit in U.S. Indo-Pacific strategy? Well, that's a big one, right? That's a big one. That's a big one. Let me think. So INL is working on governance. We're working on helping countries be resilient against criminal activity. So I think we fit perfectly into the Indo-Pacific strategy because what the U.S. is trying to do is help governments strengthen their ability to build the rule of law and defend the rule of law against criminals and other things. And that's the kind of strength that allows countries also to defend their sovereignty. I mean, it's about the sort of governance and the rule of law, and that's our part of the building block. There are other pieces to this puzzle, but that's what we work on. Wow. โดยคันซิวาเนาะก็คือว่าเป็นการเฮ็ดเวียกร่วมมือกันตัวนี้แมนซึ่งว่าเป็นกะคันซิวาแล้วก็ว่าถึงการสร้างสายสัมพันธ์มิตรไมตรีเนาะกับบรรดาประเทศอยู่ในโลกนี่แหละเนาะคันซิวาเนาะโดยเฉพาะแมนยูบ้านเฮาแน่เพิ่นก็เฮ็ดร่วมให้การร่วมมือบ้านเฮานำเจ้าก็คือมา rule of law and law enforcement เป็นปัจจัยสำคัญก็คือแม่นละเพิ่นว่าตัวนี้ก็เป็นบางหัวใจเลยเนาะมีทั้งบุคลากรมีทั้งเกินว่า rule of law รัฐแห่งกฎหมายและการบังคับใช้กฎหมายต้องร่วมกับก็คือการเฮ็ดเนาะอยู่คือภายใต้กฎหมายว่าสิซะโดยเพื่อให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยเจ้ามีคำถามมาอีกบ่มีคำถามจากกิ่งทอน In your opinion what do you think the challenges in Laos is facing and how the US is planning to support or work with Lao counterpart So I think we've kind of talked about this. We talked a little bit about but so again, the U.S. has a bigger relationship with Laos than just INL. So we have USAID is working here and other parts of the U.S. government. So look, we have a bigger partnership with the government of Laos, and the INL piece of it, which is what I've been talking about, is really about the rule of law and customs and the borders and helping, with prosecutions and taking on drugs and taking on human smuggling and wildlife trafficking, which is an important issue.
That's our piece of it, but bigger than that, the U.S. has a long-standing and constructive partnership with this government. It's got a lot of pieces. I know there's been a strategic dialogue between our two countries very recently, and so I there's a much bigger relationship. But I'm just the INL person. คันสิเว้าเนาะไอ้แหละเนาะถือว่าการเฮ็ดเวียกร่วมกับลาวเนาะก็บ่ได้แม่นมีแต่ INL เนาะบ่แม่นเวียกงาน INL อย่างเดียวส่วน INL แม่ระวังรัฐบาลกับรัฐบาลแต่ก็เฮาก็ยังมีองค์กรอื่นเนาะที่ว่ามาจากที่ว่าให้การช่วยเหลือจากอเมริกาบ่ว่าจะเป็น USAID เนาะตัวนี้เนาะแล้วก็มีหลายๆองค์กรที่ว่าเฮ็ดเวียกตัวนี้ซึ่งว่า INL เพิ่นก็เฮ็ดในหลายๆของเขตที่ว่าเว้าไปเนาะเฮามีคำNo, I mean like people say hi to us from Thailand, our neighbor. Hello Thailand. You see, even from Canada and South Korea, all over the world. So no, today, so a lot of people are watching us right now and send us some questions too. Yeah, it been so interesting, like discussion with Assistant Secretary Kirsten Madison, you know. But unfortunately, time is limited, you know. But thanks for being here in our country, you know, and this is very important and very meaningful visit to our country, and we look forward for further cooperation and support from INL, right? So before we end the show เนาะพวกเรามีคำศัพท์ประจำวัน คำศัพท์ประจำวันเนาะก็คือ law enforcement เนาะศัพท์ให้กฎหมายเจ้าขอบใจแขกเนาะขอบใจท่าน Kirsten Madison for being here today and thanks for the friend like being so kind to us and send us a question มื้อนี้แบบ lots of questions เจ้าเข้าใจหลายเนาะอย่าลืมติดตามกับพวกเรานะมื้อนี้เป็นการสัมภาษณ์พิเศษกับคนพิเศษเนาะกับแขกของพวกเราอย่าลืมติดตามพวกเรากันแล้วกันทางเฟซสถานทูตของพวกเรานี่แหละพวกเราจะสัมภาษณ์แขกพิเศษตลอดเนาะท่านมีความสนใจหรือมีความเห็นใดๆมีคำถามใดๆส่งมาพวกเราได้พวกเราจะตอบและมื้อนี้เป็นมื้อที่พิเศษสำหรับข้าพเจ้าเองพรสวรรค์แสงสมบูรณ์แล้วกับพร้อมด้วยข้าพเจ้าในวันนี้พงษ์ไพวันเนาะมื้อนี้รู้สึกเป็นเกียรติเนาะที่มาได้สัมภาษณ์เพิ่นแล้วก็ได้เรียนรู้หลายๆอันมื้อนี้โดยเฉพาะเรื่องปัญหายาเสพติดที่เรากำลังเจออยู่บ้านเฮาเนาะแล้วเฮาสิรับมือจังไดในฐานะเป็นบุคคลคนหนึ่งเนาะอยู่ในสังคมตัวนี้ก็ถือว่าเป็นความรู้ที่ว่าได้เรียนรู้อีกหลายแม่นอลีข้าพเจ้าก็เลยแบบตากว้างขึ้นแล้วเรื่องกูมู้หลายเนาะขอบใจเนาะติดตามพวกเราเนาะอย่าลืมติดตามพวกเราเด้อทาง Facebook Live ครับมื้อนี้ขอคำว่าลาก่อน